Yo yo yo, what's up YouTube? Balik lagi bersama gue Michael dari mainanku. Hari ini gue mau bikin figur unboxing lagi ya. Kali ini figur yang kita unboxing adalah DXF The Z ya, The Z Warrior. Nah, Son Gohan kecil, Son Gohan Kid ya. Ini kalau nggak salah keluaran tahun Ban Presto tahun 2015 ya. Ini serinya seperti ini ya, plus yang Goku rambut hitam dan Vegeta rambut hitam ya. Serinya banyak sekali ya. Kalau kalian suka ngumpulin figur satu set, ini boleh juga dicoba jadi koleksi Anda. Oke, kita mau buka saja boxnya ya. Kita cilet dulu ya. Kita buka. Ya, dalamnya ada kardus pelindung. Oh my god, figurnya kecil sekali. Sangat mini sekali figurnya ini ya. Buset ya, gedean boxnya ini mah. Gila ini mah, figurnya sangat mini sekali ya. Oke, ini ukurannya berapa senti ya? 10 senti kali ya. Oke, tatakannya segi 6 ya, seri DXF. Ini seri ini adalah seri setelah The Resurrection of Frieza ya, DXF juga. Ini keluar setelah itu ya, seri DXF ini. Oke, ini yang lebih besar sebelah sini. Kita gabung saja sama kakinya. Oke ya. Sudah jadi. Sangat kecil sekali ya. Tuh. Imut sekali ya. Oke. Sekian aja unboxing figur hari ini. DXF The Z Warrior Son Gohan Kid ya. Ini figur sangat kecil sekali, sangat imut sekali ya. Unyu-unyu. Oke. Kalau kalian mau cari ini, mungkin kalian bisa cari di toko mainan terdekat di kota Anda. Oke. Terima kasih telah menyaksikan figur unboxing hari ini ya. Kalau kalian suka dengan video ini, klik thumbs up. Jangan lupa juga subscribe dan komen ya guys. Kalau bisa share ke teman-teman kalian agar view dari video ini bertambah. Terima kasih telah menyaksikan figur unboxing hari ini. Sampai jumpa di figur unboxing berikutnya. Bye. Bye. Salam ame-ame ha. Yo.